Ibu Farulita, S.Pd. Handaklah mandangarakan kisah ulun? Handak. Takisah di kampung Tabing Sirih, ada kakanak tulak. Inya ngini katuju banar mandi banyu, sampai kada ingat lawan ari. Mamanya ngini jua kadada lah manangisi anaknya ngini. Kada ingat. Pas hari Jumat, anaknya ngini kadada lalu mahiga. Mamanya ngini panat banar mancarii, kadada lalu tahaga. Jar urang sakampungan, laku pina ditaguk urang banyu. Habis tu, jar mamanya pulang manyambati, "Bapandir tu jangan asal sambat, maka hari ini hari Jumat ha lagi." Habis tu, urang sakampungan pulang manyahut ai. "Nah, kami manyarankan cuba bawa ka dukun sana, jar urang bila ka situ ampuh." Habis tu, jar mamanya ngini, langsung mamanya ngini hancap-hancap handak sana. Kaya apa pang anaknya hilang. Jadi langsung mamanya ni manutii urangnya. "Mbah, Mbah, kawalah mancarikan anak ulun nang hilang?" Habis tu, jar mbah dukunnya tadi, "Hilang di mana anak ikam tu?" "Hilang mandi banyu, Mbah ai." Ulun, jar mbahnya pulang nangih. "Ulun kawa haja mancarikan anak ikam tu, tapi ada syaratnya." Habis tu jar mamanya pulang manyahut. "Panya, Mbah, syaratnya panya, Mbah? Ulun kawa haja maanukan, Mbah." Habis tu jar mbahnya pulang nangih. "Syaratnya, pian bawai urang sakampungan bagadang nyiru." "Oh, inggih, Mbah ai. Ni amplop gasan Mbah." Habis nitu, umanya ngini langsung bacapat maambili urang sakampungan manyuruh bagadang nyiru. "Udun! Udun! Ayu capati! Ai, Udun! Mama mancari ai, di mana ikam? Di mana ikam? Mama mancarii matan tadi, Dun." Habis nitu, ada haja mamanya ngini maniring anaknya ngini tadi. Langsung mamanya bajuhut ka inya. Pas dapat haja. Habis nitu, mamanya ngini langsung manyalamati anaknya ngini, manjulungi dudul putih, dudul habang, mambacaakan doa salamat, dimandii banyu kambang. Habis nitu, umanya ngini langsung batarima kasih lawan si mbah dukun tadi. Nah, sudah talah kisah ulun.